Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra! Tipra 14 Takarjala Jampuijala constituency ni bisingo khopjaknai West Takarjala Hariakapra kamio chairman nukhungo BJP tei IPFT yakarwi nukhung 74 ni khorok sara nwi voter Tipra Mothani bana romkha. Kwtal phainairokno bana yapharwi lamsokha 14 Takarjala Jampuijala ADC constituency ni MDC Suraj Debbarma. Logio tongo 12 Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi. Joto chini media rokno belai belai hambai yapharo. Tini chini election paimani yagulono haini hai chini oro kumun party yakarwi BJP, IPFT, CPM yakarwi haini hai kaisa chini oro mo West Takarjala ni Hariakapra parao chini oroni chairman ni nogono, nokhlaono chwng kaisa oro yachakmung panda hai khe joining mankha chwng chini oro 24 family, 102 voter borok joining khai paikha. Tai chwng chini o tini panda o manjak phaikha chini Honorable MDC borok gwnang Suraj, tai chini TWF ni president jwk borok gwnang Anjali Debbarma, tai oro zonal ni vice chairman, sub zonal ni chairman song jotono borok oro phaisok paikha, ebong chwng borokno jotono no je 102 voter je borokno chwng jotono khabai khubai chwng puila yachagwi nalaio, nalaikha, ebong chwng borokno belai belai hambai yapharo. Tini o jorao borok chini thansani mario jora tongsani chini bubagrani khorangno khwnaui borok tini chini o Tipra Mothao phaimani bagwi chwng borokno belai belai kheno hambai yapharo. Norok jotoni sio chini o 18 Jampuijala Takarjala constituency o thangnaio chini opposition hai khe BJP rok prai oro 1100 vote mankha. Amoni bisingo maximum oro joto a jagani phaikha. Tar mane chwng oro prai 102 voter chwng oro juk wngkha hai se. Tar mane chini chwng uansugo ebong o bastob obono je West Takarjala ni oroni maximum no khobjago, tei koyekta tongo, koyekta bisini. Hwnkhe o jagao chwng bwskangni chini je chini bwskangni o jagao VC election o chwng oro actually bina protidwandita ni joy wngnai, obo tini haino chwng poriskar ba srai srai wng thangkha. Hwnkhe oro tei chini o Takarjala amchaio je kisa misa je BJP tongnai rok ba IPFT tongnai rok ba CPM tongnai rok, tabo joto chwng bai contact khai tongo je borok dakti dakti Tipra Motha o phaiwi join khai painani bagwi borok tabo jono kok kwcharwi tongo, ebong chwng program ar protek dino norok khwnao norok joining choli tongnai hai. O kami tam ka saro. Moto Kher Thakur Aira Kwpran hwno, obono parani mung khe West Takarjala ni ward number 4. Haiphano oro tei kisa je 102 voter obo ward number 4 ni simi ya. Tei koyekta bisini tongo, moto gonya mano tongo koyekta. Hwnkhe omo hai khe koyekta jagani tongo. Oro ek loge khai borok jotono chini oro jotono tongpai borok, tini chwng bwsa oro borok phai sokpaikha ebong bubagrani ang tei chini saka je ringmani khorangno thansani mario borok jotono khap phurjak tini haini borok kiphilwi phaikha. Hambai. Puila ang belai no hambai chini joto media songno. Chini nwng je swngmani to puila mono tini oro chwng chini Aria Kwpra West Takarjala VC ward number 4 o chini tini kaisa joining program. Democratic movement o jotono jani jani muchungma khaimano. Tei dui family da, paanch family da, 100 family da, abo to je borok muchungmani. Phiyaba borok tini chini thangnai TTAADC general elections thansani movement ni bisingtwi borok tini chini thansa o phai lamjak phai. Ang bai ang borokno ani kha kuphur bai kha kaham bai ang bono lamsogo. Chwng jotono Tiprasa, borok bo kebo ya, borok bo chini Tiprasa no. Hoite a jorao borok kisa bul wngwi mano. Oin jaga se yapri sei mano. Phiyaba tini aboni paimani yagulo phano borok tini o nukhungo nukhung kwtal wngwi lamsok hwnkhe phainani bagwi ang bono belai kha kuphur bai lamsogo. And bwskangni dino chwng norok tini nukha je tini chini bisingtwi joining program. Borok bo mohaino khainani chesta norok to nukha thanai ADC election se swkang kwbangma jagao chini Mungia kami hai jagao 6000 rok joining laimani, 3000. Chini Jampui o se prai bwswk 12000 bwjan, 9000 bwjan join laikha. Ang tini swngnani muchungo tini BJP rokno a Tiprasa je 6000, 3000, 5000 khe je joining nai rok tini biyang thangmaikha. It means abo tamba chwng je agi sai tongo abo wngkha fake joining. Abo tini lukurok srai srai phunuk rwkha tabuk o je lai thangjak TTAADC chongbari o hai se. And tini Takarjala simi ya, tini Mandai Pulinpur o bo joining wngwi tongo hai se. Tamni bagwi a jorao borok buji manliya na. Chini motive tamo, chini ideology tamo, chini naharmung tamo. Phiya borok tabuk bujiwi parani borok bai sajakmani yagulo borok tini phaikha, ang borokno belai kha kuphur bai lamsogo. Phiyaba chwng omono kaisa message nani muchungo chini bubagra bo, abono sal brum brum message rwi tongo je Tiprasa joto dugu thansa tongsak, o rajyo bo, o ha o kebo segwi tlangwi manya hai se. Nwng Tiprasa to tei nwng se uansukdi nwng ki sekjakna da, naki ba sekjaya da hai se. Aboni bagwi bwskango chini honorable MLA samani hai kwbangma borok rok suri yang Takarjala ni simi ya, Jompuijala phaisingni bo koyek jona tongnai rok. Bongni voter to norok nukha na, norok naina muchung hwnkhe nong nang je voter final je list, abo nong nang rimano bwswk bo polling station bwswk vote mankha. Baksa baksa to zero se mano, zero. And borok sai tongo je world biggest party. To amhai je tongnai rok, je 1200 tongnai rok, borok tabuk twrwk twrwk khe baksa borok kwbangma phai tongo. Abo chini yang Khumulwng hoite, Mandai Pulinpur hoite, chini 12 Takarjala Assembly jurisdiction under o kwbangma je kwlainani, abo Takarjala phangthwng, Takarjala phangthwng, kwbangma borokno jotono khaphurwi lamsogo. Ang koinani muchungo phaidi chwng thansa khe choba ma khainai, Tiprasa rok kha ma raknai, kha kolok mangnai, poito ma tongnai hai se. Hakhe chini dopha mwthang thangjak TTAADC election se chwng flawless victory twi phaio hwnkhe tabuk Tripura rajyo o 587 village committee tongo. 587 village committee ni bisingo almost 560 to 70, 500, ang borok hai aswk confident khe sakla hai se. Borok je 28 28 no sakla. 587 ni bisingo 560 plus ADC village committee Tipra Mothani pokho no phainai and Takarjala o hai jaga o bina protinidhi, yake without any candidate, omoro chwng haino kwplai wngnai. Tang hindi Takarjala o srai srai orno joto sio o jaga o wngkha tei kuno party kwrwi kha. Acha sir, ekta BC, matro Tipra Motha. BC election rogo ba norok bai batainai rok ba competition khainai rok tei da tongno tabuk jora. Kha khlaio, ang mano nukliya ble, karon jehetu tini borok bo join tong, bwskango teibo join wngnai, sabo boni candidate wngnai ba, candidate to nangnai ble na. Ang obono ang koinai most welcome, gonotontro ni bisingtwi, rights ni bising jotono fight khainai odhikar tongo, phaidi chwng jotono lorai khaiwi no chwng sabo khainai, abo chwng bwskango uansuknai, abo mano a BC election ni kitingwi no tabuk BJP rok teisa haino hai chini Takarjala amchaio thangnai ADC election ni 2 mas ni swkang Diwali srishti khaimani, tabuk teisa Diwali srishti khaikha ba khaiwi tongo, abo netritwe chwng nukha, oroni je mondol president 6 tarigo buini CCTV camera khokjak khogwi, teisa 9 tarigo tabuk Diwali srishti khai tongkha. Diwali orthat bum phatina chesta yaka suru khaijak kha tabuk. Amhai jesa phano wngdi, kichu wngya hai se. Bai Nirmal, nini nwng aswk mai khaina thangkhe nwng teibo mane tola kwlwngnai hai se. Bini own polling station o bwswk vote mankha bono swngnai di hai se. Ang kuno samani tongliya. Rajnitik moi khe khaiya. Bwkha bai dophano hamjakna rwngnai, aphuru dopha sabik nono teisa nono hamjakma manphinai hai se. Tipra Motha join wngmani je Bubagrani je samungno nugwi hamjagwi no chwng Tipra Motha join khaikha, hwnkhe chini MLA Biswajit sir, borok samung tangmani kaham ni nugwino chwng phaikha ta. Nwng Tipra, BJP rogo kuno chongjak rok da tong, pot chongjak rok? Kwrwi. Pot chongjak kwrwi. Norok bwswk family rok tubui phaikha? Prai tabuk abo motamoti kwbangma phaikha abo 24 25 family taisa rok wngwi mano, ang to aswk hisab khaijakya. Tubu hisab khlainai wngkha rwjak. Norok bo party ni phai? BJP ni. BJP ni. Ngono para khe bo jani ni? Para ang kani Omendra Nagar. Omendra Nagar na? Norok sudu Omendra Nagar para simi da phai na onyo onyo para ni rok ni te phai? Milijak tongo tao Takarjala, Jompuijala, motamoti chwng bebak jagani no tongo. Nini bumung khe sala? Nini sinimung khe? Sanjit. Sanjit Debbarma. Debbarma. Bo kamini? Tukaram. Tukaram.